iguru buri ukubwatia nigo kurigererwa n'ebigoro byonsi. Togochaka omwaka omogia nigo tokoretera amangana amaya amange ase sector y'oboremi ekartogenda tokwanera imeyo morobori boboremi nobonda ekarongo gotaria chinsemo imeyo rogongo rwa Gusii na goika isiko ya Gusii twakwanera amange na gusanga amange na seri tukolera nigo dakoretire goika imeyo rogongo rwa Gusii ase nsemo yekawa togochikwana amangana amange igoro yekawa igoni igonde imeya Gusii Coffee Farmers Union ase tokumanyiwanga ninki ekawa naki okorende ekawa yago naki egosime wikera yekera ego chikoba ekawa elio gotumeka nyumba mwao igonta getombo atie imeyo morobori boboremi nobonda aseri tukolera tusangera okwana mange na bo morobori nigo koleto botambe na Mildred Momanyiri tukolera chumaine ense yamone nusu oika chinsa iberne nusu chamagoroba eka togusanga mangana ya igani tuganetie otobwatie ase metando yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News na bona otumira SMS wetera senambe yo erase screen ya ogabu ase bo igoto base kweba gotobwatia ase me website yetu na www.ndizitv.net igo mwancho muri ni tatengo talie imeya ye society yega ose imeya Gusii Pharmacy maiga ngotalie elinde ngomanyina rali ya gendrete ntagetengo ire goika ase extension service manager igo minetinga omoteneri olio bwate obumanyi igoro ya mangana yaiga enda to seminga ekawa na kia dira bali kolemu oikalie kerego mbwatie to sange na kwana mange ntetengo etiko isaga sege itekega tonya ko betokora chikawe echo igo bona togenda tekogenda iga nintetengo manyinga ekawa ningi ekawa nga yego chakerigu una bona mega iga nigo ere esenet enet yene ligo cut oborabu by goseli sase by 50% ntochiko manyigwa go 50% go 75% kera nchiro chi ngao ndete manyanga na lia gendrete mega iga kera ni moroche oyo mobwa ba kolie mere moga iga nindo sina ndete okora emeremo ya yega iga na ndindo chinganiga yagendete ko imura mache kunya ko imure bimeli ni moroche galie nindo chi imeli birega iga nandi bikoroka nibya kegi matima itigose o moligere lito no ligereti ekawa ere mega iga ninta tengo manyinga naralia akoba ase oboremi nande ritu kulia lero ase omoligereria ito ninta gete omoremi ito onyakoba gokomanyanga oboremi nobonda ekawa nobonda nekawe ikobonda ntokomanyie eritu kasali tuko naralia yagenda tenta temanyanga oyo moito orega igana naralia yagenda to komuna gotebi norosi gagenda to kobeke chibekera mache takibono yabano kora tebia ngongie kogenda to kora igana ndi nasikyo kora gokobekera mache iga aso bengolo kapa maranga asa me kawa nanda yamo ekendeke ni sana ekawa na maji maji asi nasa maji na rakwenda kana ando metane ekawa keke kutoka asi metere mengi itagitasi ara ora bole kia ga yandu kubonga mon ene gente ni yakabere imbrango twere umugaso ngotokole na dio ya kupikira netu rogayo negere yasu ya libera ndiko bali nyinge naende gente ni yakabere amagena ngo tuwale kire mbere gote terago tukuru tekene ko ikera kire ka wese mbege sike ako ikira ayaka para ayokora ke asama ya asama kono kora bwateraga bwe katugo chikoira nanto chigo cha sole osenya gogo kwenda gotebia ngana rali mokora asena sali igobono aso muligere tigo kwa myako bako nga ekawa na mache akaronye bekereta mache akaronye begeta semete etalie menge niga kwenda kwa makoro kuya nandi yagera ngabono aye omori omogose ayo moremi kwanya ko bako konyora lige salire igoro igobona nyane to gotaliga ntete ukoira ase to gochigo chagera ali asatangani ase ebimelie bibikorosigwa bikwanekerwa biarosigwa elinde byachikonyora kuba bigo simekwa byamera byamabuya igonto chikonyora extension officer gosemuna akorokwa asomono weito bweke gusinga omoteneri gose omumanyi olio maeta mangana yekawa ndo chikomonyora roro tokwane na era tunyako togusanga mange igobona ngende tokoira iga ntete gosoipa kabu asiba kwariganeri ebimeri byabo enda tebinga ebimeri ebi na kibi kwanekerwa iga na gosoiri imeye greenhouse ekigane greenhouse na ndibona botambe ngo china batenge greenhouse ni go twara liberere igoro mono greenhouse ni go gikoroserwa amasakara
kiamune kwa ende kyari nyara ko bagiye kurinda ebimeri buja buna muroche extension officer ito no watu amomire no arega iga nindo sinandete okora abira tatu ainto sikomanya nga nara lia iga na kibono extension officer ito. Karibu sana Minto Mildred. Hase omuchio Gusii Coffee Farmers Cooperative Union. Aiga ne kawa. Kuruge itabuna gwacha kwara ne kawa esmekire no muchibwe kawa. Na aga nene gento toko kora so muchio yo na mangana kuru kwa sege songo bakuru kanga coffee milling go sogo sibwe kawa. Na kando no go sibwe kawa ngova tore egento ekoro ku field extension services go sobo girigacha buna balimi baita bange bamanyete na kona gosomia balimi igoro ye kawa basically eto specialized ya mangana ye kawa. Kurumogondo gosekoru ase establishment buna togo chiko soma kurumogonda ase gosimekwa ase society gose chi wet mill ase gosegu gotangani na ende ya cha yakorwa goseru wakabere yamanya kogende ichiro yamanya kobachibesa. Asante igo bana obuno morigereri togenda takorigereria abuna nagotebia ni gotore ime ya Gusii Coffee Farmers Union igo igana tokonyora abaria abamanyi abari basomerete amangana yekawa endelio omurimi to oisaranso ikeninta geto isaranso ikebwesemye na kumenya ngekawa nebwate chibesa ekawa na beo kwa chibesa buna kemeri kende gionsi na ende mono kere kawa okonyora kwa yeni gokore okoigoro mono nonjige gopimwa kabero mwaka wasige go toru kabero mwaka timaiti na kingo to mkomenya toru manyobu kabisa kurwaso omumanyi ndochiko manyanga nonjige gokoru kabero mwaka nebwate chibesa igo bono omurimi ogose omu manager itonto tukomanyanga inindigereti maigando chinga nigo moro setichi section yechi ane ngaronga nigo mubege to mochanga kora to erango ngiye okorekana megaiga mbuya mono egento gego koreka maiga ase kawa eye koro kwe propagator na se ekawa koro kwa retre chinyeke chie kawa etogo chirosi asa koro ku Coffee Research Institute Nairobi no togo dakoru twagora inki togo dera koru Nairobi Coffee Research gose CRI etogo dakoru ororo ekiagera chikawe chire certified na inde etoko ni kare chiabali mibaito netaba ne kawa yoka bimeli binde byonse otete gosmeka igere buya gwasmeke bimeli bire certified eri nalio ratwara mapata akoreteki aramaya na ritari konyoru no borwaire na riani orarenga no boremi ogokoreki ogokora ikera abande nkwanda bali bayachiri chiamete umutense basimeka lakini teri koganiri gugo no neri chikoria Kenya sama ngana coffee regulation teri gotaka kwaiya korunse wasimeka egotaka kwagora chikawa korwase institution center gose research center ase chikoreire utafiti chikaba chingia abande skuize batanga chire legit ebintu koira mogondo wachikokoraki wachigosimeka ekara wachigorire etoko gore paki ere kire yemo nabo chiko paki gugo korwaria ne kire yemo igegotwara chinyeke ime chikoba chiri busa to goikachiri bunye chinda tereche karo wachigorire echira ase disakara chisiriri nabo chikororekana iga ekoro kwe parchment yene kawe rusirie ngozi eri ntangani embaliri ekakaushwa chamanya gokorwe ntokoro ngadi asking abona nabakonyora twarigiria abantu be barua beri tuko batokonya guchitora twarusie ngozi yeye twatwara egento ekoro ku green coffee ena ekoro ku green coffee green coffee ena ro green coffee actually ena bengeria kwa ande chiro green coffee yeye ekaro ya rusiwe parchment bone ekoro ku parchment iriere ntobu mugondo ebakoyeroke cheri lakini gegosewe kurusiwe ngozi yeri embaliri yaro ku parchment ekaro yo umingo bone yena ere gosimeku lakini tali yo torete kuru mugondo gacha kaumio gacha karosi erusiri research center ekaro ya ikire gaiga ndubate ndunga viability chitakiri chirege kamono chitarakoraki chitara simekwa ekiara chiko bamono na bachira benchiama ekiara ali chi preserve ase ndo bakoroka chi cold room gose chi special room ekaro baro siri chimbege just bakoraki ibone bwate duration chi go smoke almost immediately ekaro chi akoreki chi achire chi atoru twabeka abantu beke barua bono roche demonstrate tigaiga nabo chikawe chitogo chisimeka iga chiabangu ntubwate ndogoro kwa center card nekero okonyerigereria nyekeye asnara agatia ebwate line line ene re korigereria igoro nekere line ya rigereria igoro nkwambori ngana ase kitotwarire to umuchanga ne no ronda teberira barigiya
asoko pregerminate seedlings ekiara omochanga egento egetang'ani turi gotwara burwaire egento kende gia kabere particles cia omochanga echire chingare amache agokora ki agopakoreti gose akonywera ase obwango naende engaki yokoiya chikagocha ekero chiamire ase omochanga okoiya bwango compared na ase riraba rire omosoil egento eke bono oroche tokiagachete iga eye ekorokwa nursery propagator gose nursery coffee propagator iri neri tobo ori totumiete togaetie raini eyemo korunse ntobegete ekogoto twakora kobeka ekogoto naende ntobegete riraba rikorokwa rom soil riraba ria rom soil naende korogoro tokama kobeka sand soil buna nakweresire obuya bugotumia omochanga bwokwagacha gose sand soil ekiara amacha agweta bwango naende engaki yokoya chikagocha karugo chikobeka omoturaime okoyeka asencherere raisi bono ninko boli elima kego ase faire yo morire weta seni kya Ndizi TV ekero gose nere buya nekero moremi nigaga ne iria rosia na sali yaye kera cross mwaye gali erasmabe ko mochanga erasmaga cheiga gose na bagotumia nchira chinde nchiro chire raisi aratumeke nere nchira gose process recommended asoko simeke kawa negento kende nta kotebia asomorime tetokobeke coffee nursery coffee nebwate regulation tenga kemeri kende nursery to kobeka buna bono ngende mbeke buone etari licensed etamanyiri nursery ekero kobeka netakirebe licensed na serikali county government no ase database yabo ekero bawo kole fola bamanyetenga chi coffee nursery tobwate nchimanyekane tabono buna yetokorete kitobwata aso muchugusi coffee farmers cooperative union inki bago takira chi licensed nursery chi aba licensed buna bono Gusii union for the first time ngo parpore ndokorunga certification no wancherwa gose kwa certificate yo gwanchera ekoro kinga enchero kore tubulimi bwago no bokore ta sekerero na inde no rende ta mazingira no rende ta mangana social no complete na mangana farming buna bono twate anga teribuya kuya chika uporunza na bakoraki na gosimeka no charity mangana nde aros gostia tia Kenya buna bono bana mba kora mere masegas na ki gegonte bine binge buna bono ito kora me Rain Forest Alliance ebwata chapter isano chiwe compass amangana yons pina gotebiri igo bono ndinga ninkobolia kego ekemerie kengwa tutebetinga kwa kibekire line nere katiga bunige bwanterigere ligoro twaresere process yo kutubirira nabo igo na matuko arenga kemerie kekira ire gosene myaka erenga gesoke kebe elinige chikoike kerusi gukorwa bono kebe ku ase nursery asante ekemerie kekarwa kibekire twabekira abantu beke barua twakore ndokoro ngadi asking twakerusiria masabo ekaroro chenchirange cyane tabusenchirange bangete enke bangete inawe esenta kati ye korete erigereti goro ne karori gereti raini ye goche yende intigetege ntobune injia yamo injia yamo nabogo chibange rinde chikagu chikore twata bumufuko ori oyo mekira yamo igoko imuki chinyeke chiri busato oika chiri bunye igo chinyeke chiba ko chibange ne karwa chibangire iga ekaro chigu chigwata echigo kora ntubwata sege sungende kwa epicho germination na epicho germination yenga chingende ekaro chikwame chigo cha igoro chinyaka chiri chiarekana lakini ebituma birobyo ebigo tiga chinyaka chiakora kichatigaranse bono neye ego soki chinyaka chiakora chiacha igoro ekaro bangete ga center kate karigere ligoro echigo soka buya chitari gokora chitari go strain omuri penetrate go chinse erinde kora echigoro kwa mboli goro ye duration ekaro kwa bekire iga nabo kobeka se open field osase nursery ere isiko okore obeke mulch ekoira 90 days emanya gokora emanya go germinate lakini ekaro begete ase propagator bune yeiga ase greenhouse kuna bono tore mai gwese kori liberera ndi korete kineri nyingedire ekaro kwa bekire igoko baye liberera ogutuba akachanga akanyerere oiraneriga erinda koreki ochitube karo wachitubire iga egento geko bwate next no gochikorere gento tonga watering osokorete watering kani yabo omura match ekaro ko umuira match chinyake choko baye liberera riekere ne microclimate liberera rire maiga erire igoro erigo chigo chikonya chiate bwango nekaro chiatre bwango chigo soka within 1 to 1.5 to close to 2 months chakoriki chiachire lakini kware kobeka iskali obeke mulch yoko tubigoro echikoira roughly 3 months lakini akaro begete ma they can take a month chia sprout na ende karo kwabekire chirira month actually buna chigo sokya matabera matangani chikawecho echitakere chiso moturaime kwanda torebosio torera umuturange ntoki na ende torenga nkyo takere gokora elindo ma kobeko motruyo gase duration echikoira 1
month ekarobegete ina microclimate usonya to kunyara gwa afford clean house kerankere expensive na boko gora lisa kaririga ori bebite ware igoro elinde liberera rina bado nabori gokora ki nabori gokonya etoro na compromised microclimate igote ba generally gechigosoka bya ekero chiri aseriberera rebo nabono gaiga ekere climate kere ma ekere controlled okoba yeliberera go stimulate germination yali yakora ki yaba bwango lakini ekarobegete ina open field 3 months igo bana buna tokuruga iga nigo togoswase na sari kera yenguchero kina kuruga iga esokia matabere amatabere nigeta kire gotuka asomotura ekero yasokiria matabere eyu nae kwariganiri lira bali ago asomotura ngwanda turutomanya ngana kyoko lyariga na endenki na kyoko burukani ekaro kwa korire igo ibuna yasokia matabere wachakira gokora ki koyebeko mutura ine igo bana omwancho muri na rayo ogendete konyora kuruga iga ase Gusii Coffee Farmers Union eremeyo muchobosongo astondete gusangana kumanya mange igoro y'oburemi bwekawa nabo igotogendete kumanya abaligereri baito iskogali anamono abalemi banyako baba kumanya nganki kerikeganeirie ase oburemi bwekaga naenda somo lyo ento chikumanya nga ekawa nebwate chibesa ayorio chaete ekemerige kawa ntaito isaranso ke otobwatie eye masaya moto ko togosemie etekaseta indo manya ngana ria aganeri ase kawa igotora enda somo timokora tobwatia ase metandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na wana gutumira SMS wetera sinambe yo erase screen ya ugabu tobasikoba gotobwatia ase website yetu www.ndizitv.net nabo igo asoma chomo liria ntaito isaranso iketi gatanda somo tumukakigo ngwira na tole Eskuru ya St. Anne's College ni gotogo kwari bagario komenta ebirengo byechisemi ase chikosi au ndobwate ekosi ya ICT ase krengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna assistive technician video editing and sound production computer technician and programming web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building ange na juakali asepare kogenda yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estedi yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma angena Vision Point sako Voigo branch ya Borabu eyo gotoka imemo choki jauri Erio kwerikia ni goganeirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyo kwerikia St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Buno gutoiragaria asense moyende yekawa ntoka ni guchikora amata bali mbaitombaga kane chikumanyanga kurugaria egeka kengana na kiekuira na ubuyamboro bororo umeteba usiba ito abange nigo bagutaka kintu kya kubaretera chibesa bwangu ngara na kiekogera aba usiba ita abange bakoranga tiga babe basimike chae ba chae kero mete gotorukira lituko ngonyora ali chibesa kiro mutini nekawa ngo igunga ikuiregeka hegeka igo na lakini chibesa ngonyora na chile chikuruororo nabo chiko ire chae lyo guchoko ire myaka 5 umaye guchinyora ekene abuna gwatebira sekawa ekawe gwata chi season nivera so mwaka tubwate ntoko nga short season na long season na gwaka na wekawa kawa tenga chae chae rewe bagwaka nukiro mutienyi ekawe gocha kero cells tia korre ya korekanire na ende ere chi season ye chibero buna twateba lakini rende na era advantage gwata nganeri ekere umusara oyo chire no musara abange banarete gutumia lieta bakoroke boom na ganto gagocha gakoreta kanyure take no ega kunyuru na ganto karache na yo korre kendo tebe tenge na nyorete mutienyi ngatumia gosenga ikirania sama itachi anengo korera igo bana bana twikire iga twasaire ase na salinyane ale so gwata tebinga no ayo moturorio no aka ekemerike like bwente gocha maso mutura ekero twarure kurumate ekemeri ya kabere bono no gegocha iyo twaje roke propagator no to gocha kere process ye kawa
twamanya guikaga na aga ekero twaikire ebinto bigokorekaga iga eke mukiabo negento tokuruka nga coffee potting coffee potting no kubeka ekaweria kemeri ito yamire yateniria matabere tonyebeka omuturaine no mutura togotumia no royo emeture yego chakere size mbali oise korigererio yoiga oyo bono tokoyoroka 59 oyo no ore recommended asoko beke kawa ingi tokobekera iga ntobwate gento tokoroka nga growth habits osase okwama gwechinyeke ose kwebimeri ekawe emeri yango machera gokoraki otambe aso bakonyebeka omuturoro monene techigo chandeka imekere gokoraki ekere kwama na ga gento togokora ntobwate ntoko nga potting mixture gose okoburukani kumuchanga no buoyo erinde tokoreki tarira bali okogocha kobwato bekema wese kobeka liraba na bali rabendi bwati nutrients gose ndagere isaine akameli gegocha gokoraki gegocha kuri eye tokoyeroke coffee ask ana maganda ali twakorireki twasirekawa ekawe ne liyo muremia gose we society ne society ya maganda ndi naragutumia na nari kwanika reja bali mbaito bakorigereri nga oboremi no bonda amasaba ali nyomuntu bakonyara gosomba asombe aire mugondo kwae ekiara nakoreteki na bwato boyo na ndi gutita mwekara dikeiri nkori revive ali liraba bono etwatumia easkieye ebe bune compost gose buna ondagera asekemerie ketogo chikobeka nekara twabekire etokoburukani obuoyo nabo gutumia obuoyo bwechingoko odo nutrients ya ekwera bwangu lakini obutoko recommend mono na obuoyo bwa ng'ombe bwomete buya na bwoko burukani kwaburukani no muchanga ndio koburukani ri muchanga oyo muchanga nabate yesire ya mubwate muchanga turi gutwara burwaire na kyo korra kende gyonse gosime kwaso muchanga ege kwa mabuya muchanga oyo ochuka tokonya ekiara already disease free negento kende gya kabere ntobwatarira bali koro rom soil na rari nkoburukani ore erinde ebichikomera na no muchanga ne husky gose compost ebinte ebitato na byo koburukani ekaro kwa burukaniri egento keriyo konyora bye wanande na kyoko beko muturama ngobana gwekomisa omanya wakoraki omanya gosimeka kemeli omanya gobeke kemeli kyao kimao cha kwama kemeli kyao gachaka ngobana omwancho murigereria ni gotore sense mo ya kabire yo muruburi buburi minobonda astogenda to gusangana okumanya mange igoro yo kemeli kiekawa bunage gosimekwa na bunage kwama na bunage gochikokonyo gosibuna gochiama tukale bosio ndisikumanya na kioko liga salia likoba igogenda gotobwatia mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital sense mo ya YouTube Ndizi TV News na bando na bako tumera SMS wetera sena mbeyo erasa screen ya ugabu endele nya ko batogo sanga asobwamo igaso muruburi igani goseri tukolare togo semia igoro yo boli mibwe kawa anene mono koruo kwariganiriro ba nasari goika ekemeri kichikwana mugondo igonto bwati seme chonsi omoremi ito gose omorigerito oringaga ebu nintate oisaransoike ende bwe manyikorwa omumanyi bwe bimeri ebiga agotebinga narari aria ara sekemeri senga kenderi twago manyatie omoremi ito ntwagorogetie abaremi basimegete kemeri eke konda sabaremi bali rero twakoretire omumanyi koru Gusii Farmers Association erega omochio busongo bali batendete imeri ebi nabo igonki kerikega neiri okorosie ekemeri ekega muna kwa igure ekemeri eke na mbentangani goikotwara omochanga kwa igure omochanga nikyo okonya goikotware amaraba liroba lia lomwe lia kurukanga lom soil ne liroba liri muao gabu liroba lia kawaida eliri baliri ega ntokende kia gatatu goikotware obotobu na yano obuoyo baroba gotumeka no bwegenga obwegenga mborobyo baroba gotumeka korwalia se ekawe liba basire ngonyora bale amasaba ali korworo abuno bwoyo bwegenga na ibuno lega buno bwato bwoyo bwegenga obwe bwachikoni mbororo obwe chingoko mbororo obwe ng'ombe mbororo nacho tenga nkotumeka bole gose rasima otumeke amaganda yega yekawa igobono okora tebia ngokora balimi baitunga kwa mix ria ebinte bitatu amole minarero bwate obwe bwechingoko natige kiatumeke bugarake bia mono oboyo bwechingoko bubwate nitrogen ere nyinge na ende nitrogen yaje kwera bwango boost boreke meria twara chinguru lakini abo kwera bwango ngito gutumia compost manure nse gutumia lete ria segesongo compost manure no boyo buri ara osarati asegenka kera na nasu program chito chi agronomy ngosome turabale mibuna bakorosi compost manure ne binto bakuburukanime I think na tora akora sense mende kera ne process ire ntambe
gambe obuoyo buri bore readily available gose buri ubwate ase buri migwe kaweye at this stage all through ko wasitwacha baka stoikire turatumia buoyo bwa duka na ndi turakora recommend tutumia buoyo bwa duka ekiara at this stage kawere very sensitive gose ko introduce buoyo bwa duka ekorete ntogo kase gasongo burning effect gose bokoi ekaweye itekara twaburukaniri insego demonstrate ya sinini aso for the sake of training osaso kora kya bali mibaito obuoyo obo tutebe na burukaniri ebinte byonse bibitatu na bekire loam soil na bekire compost manure na bekire na sand soil oko bekalira ba pakali icho reli sakara ekarolira bali agori ichoire umanye korete kemeri kiago ye kawa ogesimeke ase omuturo oyo ime no muturo oyo okobekalira bali icho rabuya igabona twabekire kero kwabekire iga emeture yo konyebanga buna moroche to bangete yakorete erega ekawe yage karo kwabangire omuturo oyo leiga okoimukia kemerikeri ali asibuna wakeya na bokorra buna season am sorry kera nturabeka mbona togo prepare ekemerikeri ali asikuye tasigigete no gesime kogeikeri so ekiaro ko betago chimaiga osegete okobeta the center ya potting bag ose sleeve bag kwabeta kwamanya korete kemerikeri wakebeka ye ikari asikuye tegegaika bona buna tataebe gosemekeiga okorete kemerie ketoroche tukiyete gaikiraga korigo gitindeka geikira ogokebekera asemeria korete echakire tabona ogokebeka geikira omanya gokoreki omanya gokira nirira beriga gokira neri omanya gochane mete yago buya gosobange buna tobange teiga bono koruga iga stage ya gosoa next ne stage ya koroku nursery management na nursery management ebintu mbire gwenteri oise korigereri ayetore shade ime na saya nechie net tobegeta iga chipost inchieteta twakiranĩtie mete round nebintu byonse mbibwate sababu again ari kwantura so ensemo ya kabere ya establish gosoko raise nursery erinde imeri byago bibebuya mbiganetie nursery ne nursery yakaroko beka ntubane nga construction materials buna chipost emesumari chibichangambira tutumegete chikwerende chi binding wire noganete chi net bune echiorocha togochiroka se gasonga hydroponic nets tose chi shade net na at this stage chineti oganeti gaiga ne chichire 70 to close to 80%. Yani encherende eneti yeye egotanga omugaso 70%. Wake bimeri direct. Na inde kare imeri bigwa bi transplantiri birebike. Ekiara bono ebigondorete. Ebitagete birendu mono ekirire gakorete kire control ekera mugaso oli byake bire direct ebigo korege ndo ekorunga dying off gose bigo dumping off na bekoba gose biome ekiagara mbira akora birarambure meri chinati che togoda kuna ntwe chete tokugora ku Nairobi no togoda koru twagora ku orora chire size mbali ne chigocha ne price chire tofauti kara twagorire kwalisia nursery yago inawetagwe iki togotumira treated poles echire durable anya gukonyara gutumia chichuma na bogutumia kurwengana na chinguru cha una chikorete una chingana igo we recommend tumia treated poles esababu ninki amage ngochararie kwerende emete amage na liata chisari erinde chikoreki chigu togokora kurwabo twaresirie nursery yaito chikawo chino togochirenda gaiga ekara chikireke wangu bune chiga na bogo chichenji bono kuruchi nursery ya 70 to 80% onyerete ya 50% asobora obokorete one chakire waka erinde kore ndoga adding off bono kurwabo ekawe yekwanye bekire wachakire konyerenda egokorege ntoge korukunga nursery management kusiarira amache onyobo chafu bwachire obwagere kogenda ekawe gekorete kegenderete kwama nekawe yakara kwa yesimekire ekoira 8 months emanya gokoreki emanye koiru mugondo echigosimeko negara kwanyirire mugondo na aronto chikumanyanga nkigego kore koro at this stage nabo riswali rirachenga amarwaire nkoyeriare ekere kagwere abuno ntete tochigosoa a sensemo ya gatatu ekara tochikokora omuruburiyo kore ndente tenda kuboriri borio limo ekere kubeke emeture yawo ekere kwabekira mana korubuna kwaeresera gali gwakurire kwanyibangire buya ndochegegebekira mwamo andake ingozuyere kendi gyonse goseke melike ngechikwama buya kera mataye buna bono aguichulirana ta chigo
sprout out buya gose kyandengeyo sababu ekogera chikawe churo chenge chiramo nabo actually chitakire chibega sababu ekogera chibere iga oise kuri eri kurwari tuoniri oikire gaiga chikawe chetu chibangite nimanyete ekwirende portion ire ngachire eyure ngachire ngitoko korera iga enchibangite buna bono 400 ekitoko korera iga ndobote ndonga traceability na bera toikane tindie gasia ende field bona karo chikawe murimi achirata getekawa nje no batamwanire block iyo gokoreki ekogwati next ekiara nimanyete buna chiko koreki chiko na kogenda nege ntokende gya kabere ekero guchibanga to avoiding anchi chamo nabo chiko na kwa maiga ekawe bono iga to control the growth yae to ise guchigorero mugaso chiake nabo chikoreta no ne chimbego gaiga erinde ekiare chiko na koiru with need muno bagenda bali mibakoreta ki bachiganete na ndase project ya tokora chi society nchire bono one society ko rukunya turubo coffee farmers cooperative society na ende nere nyamire ko rukuge sonso coffee farmers cooperative society twabaire chinasari erinda abalimi baito baikere bimeri ase enchere korete ase encherera anda kenda kwire ni maigake ntubwate chisambuli au chiekawa anda ke nunka kimo gutwara imigaiga ase family no kera chita ipunchiro chinyinge elimo gwa advice abalimi basimeke kwa mabuya na ndeli gasade iguru mbiya mono mildred ya three swali elio abalimi baita bange ase study na korire kera netana ni Gusii ngima tokorera Kisii na Nyamira county chito chons na kuna gusomia abalimi igoro yekawa abalimi baita bange desire babwata gose passion yabe nyingera ase kemerie kurukuru 11 but renda asenche ngo dismiss ekyo kawende yonse gicherere satisfied buna twateba ebe ruiru 11 igabona correct trust variety chichikawa tobwate ruiru 11 ne satisfied breed tobwate na batiani ine latest breed na inde tobwate chile chikoro ku SL 28 na 34 chikorete inchiro ne chika 7 inchiro chikawu chirichiege koro abaiboli baito bagasmitire ose sokoro cheito ekawerie kero ya amire ekoerera go chance ekorara nse ya koro ose basi bengo riba koreki bacha bayetera so chi variety ne chinyinge tobwate batie kerongo tara abalimi abange variety banchete ne variety kurukuru 11 ne ra abange banchete batirende nero ne bwate challenges chiaye kuna bono for instance production ya 11 imbi yeko bana ende resistant to diseases and pests batie challenge ne rebwate operation of post irego ekiara go ikona kwa baimeno musumeno gona magasi ona okoreki ona gochera sababu ninki chinta nodi chiaye go sase growth habit chinta nodi chiaye chiametang'ang'ang'e chi variety chinde go traditional variety ngo chikorigera litore mugondo nchire spread chinta nodi chiaye chikorete echire wera spread go marwere tari go chiaka bwango na ekagu nere koro kubatiani eyo abagusi baita bange babwate attitude nero na kwa marimo yaera na ende bakakaeche kwama na ende nga abande batabe kuri ndagere nyinge sikatai ne bwate challenges echo but advantage na batiani yebwate chikiro cha ene chindi in terms of kg ekaro muremine chikiro na kiro chokorete ekaro nyiragere tibuya ere heavy feeder batiani ekweta itendagere nyinge ose bwate ndembe bakonye bekere ndagere nyinge na production yaye karo nyebekerete ekabu yabo na bekwama buya ekiagere kawa koya rosereti mutoye mugwe kago takero kwa chikiro 10 season yemo igasti season ibero nyakubwate metemi ya mocha etakere chiko chikiro iri season yemo ne yakabere short and long igoru siri bubere asemetemi yamo ogokora na average ekera into chiko na kujali gari nsemo ya marketing na bokonyora ni kawa yako irebe sosomeri abana ostosere ribota kora gwatera gabutura genda asomot mukakego tuchikuri na asensemo yende ya gatatu yomuruburiga asogenda tugusangana ukwana mange imiyo muruburi bobore minobonda oyokole tobotambeli tukolea Jumaine ensemo ne nusu oikachinsa ibere ne nusu chamagoroba na Mildred Mumanyi agatoga tugusangana ukwana mange igoro yobore mibwekawa anene mono reri tukolea rero ni gotogosomia ni gotobwate omumanyi buna ko igura kwa ramanga nayo muri meto ni mete kwago kigwe nande kwa manjira mangana ai go kwaro rengo no mumanyi oyo no ria osomereta mangana ya nere boigo nacho gotaigo sana simigete kawa tatu somige ndata simigete ni mato muri mieriga kyoka nyirete ekikara kyo ikango borori ayo baso kwechanda isaranso ikelinde to gochensa moyane no ngochi koborori igabo no tobwate asemetandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na bana utomera SMS wetera senambe yo erase screen ya ugabu tosiko kutubwate asemetandao yetu ya website na www.ndizitv.net tutranda sumu tumokakego ngwira natole
egera kugendie gari na Sunshine Driving School abo banchire ni kiumbe gya NTSA bagutumike curriculum ya NTSA. Instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bari A2 chipigipigi, B1 light vehicle, C1 light truck na D1 passenger PSV na bugwakana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bari omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asikina mbechi. Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Buna botambe omalegereri eto nigongo gotebia nga Oboremi nobonda nekerongo gotebia nga nobonda na buo boiga nobonda bwae nigo bogo chane kawa nekawa yega nige kurwa ime ya Gusii Coffee Farmers Cooperative ayere meyo mochobo songo astogo semia na kumanya mange aserikolera no twabatarera ele tumirana no mumanyi bose expert omete amangana yekawa oyogo somia elinde Oboremi to nyako gogo kumanya nga ekawa nebwate obuya bwae buno gende to kunya gusimike kemeliki yake yao manyanga nekawa nero nengiere nacho gosemera kumanyanga nkirikika neiri asogosimike kawa igoto bwate ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase sema YouTube Ndizi TV News na wana utumira SMS wetera senambe yo erase screen ya ogabu tubasiko bagotobwate ase website yetu na www.ndizitv.net ngomna twende kusanga nere tigara tumanyanga ekawe yekera senasale muna kemelikendi yonsige bwatu buye no bube muna toeranga chikichi chibara ya tinchiro gose ebi ase kemelie kiganya na benga muno kero bwate chai muno bwate ekawa ne bwate chisambuli chinde chingao sambuli chinde chingao nchibwate obuya na nchibwate obube ogochora no kwao omanyenganereri oramwe gosimeka anya gokonyerage lyo chikonyaliga saregoro nayo korra okora to nyerage lyo nyaliga sarense nayo korra kora tebyangu nga amaruire nale maiga ndiya mama Mildred ase nasali maruire tariko bamange at this stage ekyare kawe nerenke nere chinguru na inde njabekere tubuyo buya actually Syria na nerase kawa no koyerage kawa ya koyerage tibuya na modenga na mwanya abantu umuntu korage tibuya urwere mburi okoraki mburi ogubwata bwango gose mburi ogwata ostoriko ba prone asuburuire asti variety chitware ngoro nse kwera na mayagasini Miru 11 ne hybrid na inde resistant to diseases kosencherende tariko bwatu bwango na maruire but yani na the same case but yani ne bwate challenge yayamo oborere ntore tokoroka refrust ngo machikonya kabole refrust akaroko bwate kagu yago gunchora litokorunse oko machikorange bwate binto gete bire yellow egento gete buna biri bigotoka ase nyonyo refrust yeye ngo machikonerere ekagwe koroku but yani na inde refrust yeye kagu ende onerete traditional varieties buna chiaba SL34 28 kose K7 pati eliogo ndikorete indiroro ekiagara eliogo ligokora refrust neliogo ligoro kukopa onyora green copper osiarire kawa yago refrust wakora ndirero ntogwate kawa buna traditional variety na bati SL34 yago K7 ekagwe yo muchande bwate buka refrust ere prone ubururu bukubwanyakire uko yebwa chingo lakini hoko yesiara buna kuwa detect and squeeze mariogo ntori sikwanira mariogo asinini kera ngokora torente kunga certification amariogo na ari takiri usiarire imeli byeito ebe ne kawa ebe ne chinyeni ari band ayo torache kunyagera nsamo ya kabiri na batokurigiri tukotobange ekere topic ya mariogo ere very broad amariogo na ari completely ari band oraire ebimeli bigagase chiro gosubuna batokore chinse chisiko na ende bintu biri byange mbigoru birane esababu ninki watumiete eliogo bitatakeri gokoreki bitakeri gotumeka ebintu mbere bakorigereri asenseme ye karira ikere ntwegere gochina mono iga mostly mechando ekawe gotwara namangana akoro ku dumping off nekera ubono chaba minto mbandeta gotokonya na gosiarira amache ayo siare excess free asekawa na bemerie ye gokoreki ekuanga kuama ekawonyore yachakire gokoreki yachakire kuoma iga amache negento okona gorigereri unabone kawe karote kumanyanga nega netia amache gosa amache na isaine ekerogo so ye kiara ase omuture ensemo aseliraba
ekere kiara gego swa guchi mutari go strain gego swa buya igekora kinga amache mbuya korete ekere umetepa igekago inera ne korete ne amache ande try kera ke wange korete ego tanga titageti machi nega netia machi kera macha ina ara konya koreki bona se challenge ya marwire kobera ne asemugondo amuno para kuligere mono kuligere marwire makari ya affect ye kawo no tugwata copyright disease tugwata reflux tugwata green scale na inde na tutware kana ne chandro veti chito bosongo twa recommend elio moremi elio go manya pando koreki ogore elio go mokonya kurwania marwire nkubuli andake omumanyitu buna gwatebetie kawe yiga ekerare se enasali tirigotumika buoyo bweduka ingana tukomanyanga ekerere iga igasta yo andonsi ora tumeko bweduka go semboli kwa buoyo boli buna akonyara bali bechae bakwe buoyo ngabati basi ya recha na ekerere nke igabe kega to magana itai buya mono ekawa ngusiale ruru buoyo lakini bwate stage ekoga ne bono ta ko introduce enge bichuchu ekarobi irubire bikede on the chick togo cha ko ya chick mash was grower mash oikobi cha kere starter oro starter o ma ekarobi ya kirenga kiri bigane irio cha ko introduce ri kogenda ngora erinde ikere ekewango bono gocha kuchibekera ubuoyo na into ase kawa ase stage yiga kawa tari kobekera ubuoyo obuoyo ego chikobekeru ekero ye ikire mugondo na ende ya mire ye establish ribuya na liye kobekera ubuoyo lakini at this stage turi ko yebekera actually na kitu atumerete obuoyo ase initial stage yoko mix potting media bose lira balito lyo kobeko muturaime lakini ekerere gaiga iga ntori ko ni courage tutumie egen tutogo discourage li obuoyo bweduka at this stage ekawe yere very sensitive obuoyo mbu bwate ntokoro kase gesongo burning effect obeke na ndo obeke bobe ekawe ya yire ekawe ye mintati ekagogotei omotoyo yo moko ni 40 shillings traditional varieties etokoni omotoyo mo 40 shillings ruiru 11 etokoni omotoyo mo 50 shillings actually anda sande buna kuchiboikoyo ngoni we're up to close to 100 shillings sababu ninki ruiru 11 seeds change ligotoka raisi ebako ye fertilize manyo ria research center so erect kigokora kikonye produce na kiyokora na kiyeko very expensive ngabona bona ngombe ye grade na chingombe chichito kienyeji tutugeteka so ontai asomoto ya monya gokoni ku 40 mbe ko buoyo nsambe chikawe chichonspi igasare inoro chena kira kira abangana ekare kawe ye ikire mugondo ntochigosumeka mugondo na ende ntokoro kinke gwango ki boneta kiro cha konye introduce atoli tote ubuoye bichiko bibere ena gotira igo pakeikero okoboko pakeikere ke gwango bono konye bekera ubuoye kelasi ya kemo 250 grams aso buoyo bigo boko bekumbuye bonde bwensi buna boli boko bekwechae boli boli osumeke utuma go so buoyo bwa mbo obuoyo bwe kawa no buoyo bokoro kweni PK obuna buoyo kawe kobekero na inde eke gwango nkerego ika ekawa ya chencheri buoyo like for instance kawe karo chikonye simeka mugondo ngana tori mugondo tori gereri na ara tori gosumeka na buoyo bwa duka okonye simeka na compost manure na eroko bekero buoyo bwago erinde emerie kara ya amire kawa ya rambo ire meri buya kabisa na inde kawe gosumeka nga kiembura kawa tori gosumeka nga ki ngakera na bekuoma ekiagara tego chiko rambura melibuya aseriraba nanda ke mbumanyi gosenki kelikekaneri aso obulendi bwekawa anana mono asekero ere asena sari na gwatebya ngwatie gotebya leso mutumo chakanonga china tie chinchire kisambuli ngonyoro nere ko na chomo mugaso by 50% ende yanda baka 80 bune konya gotire ngonya goya ere exposed gocha somugaso matuko kiego ikabaka yabe kubono yabe ku open asumugaso mbia mono ekawe yakara kwa yesimekire bune ri twa demonstrate nero ekawe ri ekoira 8 months yabeire tayare bune chichira chons pinchire tayare chende takona kogoru kwanda mugondo gosumeku nekawe yakara kwa nyikiri mugondo kwa nyebekire maire restricted bono ga emeri ringo chera koraki wesagara nengoro ndo chikora ngangoroki ekawe takire gosumeku ekawe yekurwari mugondo na inde ekoira exactly 1.5 years wachakire korusi your first crop igo korwa ingandogere ntete omurimi tamanye atarwo chagetegaria saga satangani ntwatebe goikemeti ebere ne nusu paketato korengana naso buno orende toro na liberali ngana ororo
kere gochaga iga nimitinyire gya kobera ga iga yoka 8 ase duration aria twanyora karobegete microclimate gose greenhouse ekoire mutinya yomo yatire to korworo twamanya gochaga iga naro gokobeka muturaime eire 8 months korwa 8 months ende mugondo gokoyebeka na ari gochikoira 1.5 years ochake gotora igeka wakorgo smeka mbako chake gotoro tangani gokire myaka 2 1.5 years wachakire gotoreka of course they establish fully emachi goswa no mwaka oyo gatatu guchio yo kana bone you at its peak gotabe gochaka koliba no kokonya yani na bengali na go koruseria okonya charari gocho buna likunya gocharia itura ya chigo ikalia chigosira emyaka irengali ekawe koira ya gotapa ekawa trikogota ekawe koira na chikago chirisokoro basimegete nchiro and it depends ngana kyonyerendete but what we advise actually mintate kago gotebi nchendo mu field extension manager no toko bwaterana na ndento bwata abande ba minto obisete tura abantu 9 etoko na gwetana na Gusii especially cooperative ichira affiliated to the union ko ba free field extension services ne kawa ntobwate ndo ekoro nga change of cycle ekawe kara ya torirwe emyaka 5 ekawe yetakire butorupi ntochiko demonstrate mugondo okobeka liru liago egento ngani height ntobwato musumeno tali omora balime bange banarete kubutoreka wa no moro banyemisa enchera nere toko butora ekagweri complete erinde chikori juvinate buya na inde koreki ebenge kwasime kenyi ekera gokoye butora na inde gochiko sprout so kawa tirikogota iba ikananza like that igo bana obuna omoreme gose expert geto gyanya ko baga gototebio tebiringa ekawa tirikogota igo ne gwete obuye bwae nande ko igure buna nige kona komenta mazao una matuka konya gosuka nige konya ko liga salia liko konya ko genda iguru igo tobwate ase metanda yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bana utumera SMS wetra sena mbejo erase screen ya ogabu kotoka nete kusangani kotoka nete kwana igoro yekawa ntetengo ire baka as to kuchigosumeka ekawega torenga engore gusumekwa ekawega na kiebwana takorokana igo molime to nitaito endre to endre go tobwate na gote ngobu yango chugocha bole omanyenga asetori chugwana nsema ya besa no go chugwanchire kawa kera kense ya igo tororo kurigia besa turagirire to igote tokanyoma nairane igo tigatoragenda tuchikomanyanga na kiekawe yo egosumekwa eri totara chukora omorobule oyo iga omwanchi muri buna rina gotebia ngango koreta ndi bakasto guchigosimbeka ekawa nigo na wikiri bene asayo asto guchigosimbeka ekawa yo ani ngo beto korange ekawa yo na kigosimbekwa amarabana kiago bekwo boyo na kiboko bekwa enderio ekawa yo echiko kwa okoliga salire igoro nabo igo eame okwa makori igoro igo no turege next part geto omorobeli tobwate asembe no morobeli boboli minobonda oyo kale tobotambe na iche Mildred Momanyi ritukolia chimaine ense mone nusu wekachin sebere ne nusu chamagoroba asto gusangana gokwana amange igo bona as expert geto koratebia ngasto ikirega iga totebia ngona kichingole chiga chikoraswa elindelio ekawa yasimekwa to ikrase demo family to saso mugondo togosomeria baremi na kuboro kinganki togokora mwisa kurigereri tobwate kawa gaiga yere keyamo tobwate mete 800 na ntosumegete ruru 11 na batiani nchirore metemeke lakini bone bento ntete tokore no go demonstrate ekawa ina kitakira gokora na kigetakira gosumeku nase engorogose asetakire kobekwa sebikamagerio ariko beku egekama ukenga ekibituma ekawa nebwate standard measurement ya engorobune takirerrekane engorobune yetwageta igwise ko yerigereri igere 2 feet by 2 feet na ende takire be round ngitogwa kire ngore nene iga nabo montara bona matoke togosumeka engore ye takire be nene ekiagera tokoburukani obuyo bwaito toburukaniri iraba tobeka sengore yeime ekawa eri mwara twabwate matari ase nasari tworokia barimi baito ekarukwa yerusiri muturaime ekarukwa yebekira ase ngoreye iraberia rire loose one merieri aje gochiko penetrate etarigo correct etarigo strain actually chingore chie chitakire cyari mu January ose February riri mbure tari nyinge ekere ngore takire yari mu yakumu gasopaka yatanduka in case nyamarwire karoro the nature gosakwe ekere ngore yabeire iga kwamanya goyesimeka engakiyembura most probably mutinyo gatata gochyo yokane nari mbura ya chakire gokora ya chakire gotu so nabongo demonstrate tuligere ninga nkigeta kire gokoreka
ne coffee ask ya itotogotumia na rongo tumekere buno buoyo so nabo tokoyeburukani ne riraba ne kero twayeburukaniri ebintu ebyonspi eyego chikotumika buna compost manure gose endagera ego chikoragerie kagwe na ende bakoye burukani buya ne riraba erinde te basigo samba ekagu yago ekiana yaro taburukani tiobeke compost ngo twarere liberera gose ngokero muriro oise kobeka na beo gosambere kemeri kiago na endo nyora asara aso mugondogo iraberio kolira nilionspi asengoro kunanga ndete kolira niga Gobono koirani go paka igoro pi. Koirani. Paka igoro pi paka dire ngane level ye ground buna kiarenge. Kurga kwa ngo chikolete kamerika kia uwasime kabona. Nchembu ketinge go chikia be kunsa ali kwa mego cha koirani amarabu. Ekemeriki yago. Engore yekero koirani riga. Ogo so yoko bokoma. Kero chino na kero koigora with ease. Koigora iga. Tuba koimukia kemeri. Kwa beke kemeri kiago ma kemeri kiribono gukerusio muturaime kwa mego kebe gwa kerusio muturaime gwa kebeka buno mutururi igete kwa manya gukira nirira berion spina inde kwa koraki kwa getuba karo kwa getubire kemeri kirina kiek na kemeri karo kwa gesimekire actually go gekoira 1.5 years una boneke twa gesimegete omutinyo gatatu lakini karo kurigererie kagweye yachakira gosoki branches na ende goiko mutinyo kane yaretira matunda era abasiko koraki era toru actually it will take 1.5 years kurwa bakochaka gokoraki gotwa matunda atobe oira society mbuya mono sana o expert yetu ase ogotwa obumanyobo na ntwagokire sana aso murigeria ngete kwemanyire kurwa sense muye nasali na ntugocha gocha sense muye ndi akabere asa gochigototebia kuruga iga ningi gekoba igo mono omwancho murige na raitwa nyarko bato semia kuruga iga sense muye iga mono kware omumanyita nyako bago gutusemera gutumanyia mange nyako bago tebia na kiena sali iga ekolendwa goikayekira ekerengo nga ekawe yabire egosibe kwaga iga bona torokirie igo tubwati asemetano yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital sema ya YouTube Ndizi TV News na bana utumira SMS wetra sena mbiyo erase screen ya ugabu tubasoko bagotobwatia ase website yetu na www.ndizitv.net ego ikenga kiredi tukone chinsabune chialero imeyo morobali bobole minobonda okoleto wotana na chimel manyi sema ne nusu waikachi sebene nusu chama gora bali tukolia chimaine bye bye. Ndizi TV.